A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ai bantukin caan ṭha ka vun hmuh khawh ve ca khan ka vun i lawm tuk ti kha vun chim ka duh e. Caan sau nawn put put cungah vun kai lo hin cun tha he a therh pah ṭhan i a ruah zia zong vun ka thiam te ti kha vun chim ka duh e. A kan caan kha kal ngaingai cang caah khan atu hi minute 20 hrawng lawng thawng chim dawh ka si e. Thla ka vun cam lai Pathian bia kan vun lut colh ko hna lai thla cam hna usih. Bawipa a kan dawtu Pathian na cungah kan i lawm tuk in na min thiang kan i thangṭhat. Atuni caan zong ah hin Bawipa na fale hna hmun khat ah na kan pumh i Bawipa ka lakah hin a thazaang der taktakmi zong Bawipa kan um ko lai i a cheu cu Bawipa nangmah ai lawm tukmi zong um lai i a cheu cu nangmah lawmhnak a tlaumi zong kan um cang lai. Sihmanhsehlaw Bawipa kan sining a kan hngal dihtu nangmah na si santlai lo tete kan chanbaunak cio in a nangmah kan i thangṭhat tikah ka pa nang na kan cohlan tawn ko caah na cungah kan i lawm i atu caan zong ah hin Bawipa na fale hna zong hmunkhat te ah na bia ai hrawmṭi ding kan si. A ṭha na ti ningin kan lakah bia chim law na duh ningin rian ṭuan ko sawh. Kan i lawm tuk sunparnak upatnak thangṭhatnak nangmah ta si ko seh. Lawmhnak chim bun Jesuh min thla ka cam ka biakmi ka Pa ka Pathian. Amen. Tuni ah nan sinah Pathian bia chim ka duhmi cu atu hi The Great Commission kan chim lio kha si. Maka kha kan vun peh ko lai i The Great Commission kha si. The Great Commission hi tu thla dongh tiang a hmaizarh khin cun a dang si cang men lai i Christmas thawngṭha deuh kha kan chim cang men lai i Pathian nih a kan zaangfah. Hika zawn ah hin theih ṭha si komi cu Pathian bia topical tete in kan chim tikah hin zaangfah tein a theih lawng theih sawsawh si loin kan nunnak zong ah khan kei hi zei zawn ah dah ka ṭhan lai timi cio te khan a herh ning paoh kan nunnak mah tein i lak zia vun thiam te hna usih ti kha hika zawn ah a hmasa bik tiah vun chim ka duhmi a si. Pathian bia ka chim dingmi ah ka vun lut colh ko lai i minung nih hin kan ton dih dingmi cu kan theih dihmi si. Aho cio paoh nih kan hngalh dihmi cu minung hi ngaihchihnak caan khi zei ka ti lai kan nunnak i ngaihchihnak caan hi kan ngei cio hrimhrim lai timi hi aho cio paoh nih kan theihmi a si. E a pakhatnak ngaihchihnak hmun i kan phanh dingmi hmun cu atu ah tahchunhnak ah Pathian bia kan sia te nih a kan cawnpiakmi pawl vun ngaih i atu kan ngaih lio te i ngaihchih khi aw tiah Pathian lei vun i mer i Pathian duhnak vun kawl kha a ṭha bikmi ngaihchihnak caan cu a si. Asilo cun ngaihchihnak phun hnihnak a ra ṭhanmi cu zeidah a si ti si si ahcun harnak kan ton hnu ah khin kan i ngaichih te lai. Tahchun ah accident maw kan tong lai silole damlonak maw kan tong lai khi tikah khin a makha Pathian bia ka rak theihmi vialte a Pathian cawnpiaknak vialte a Pathian duhning in nun vialte Pathian nge i hawikomhnak nun ding vialte ka rak theihmi vialte a paam ning te ngaihchihnak caan kan dam lo hnu ah kan ti te lai. Khi ni ah khin cun kan kut zong maw a tlamtling te lo kho men, kan ke zong maw a tlamtling te kho lo men. Ama cucu a voi thumnak i kan phak te dingmi mi vialte hna nih kan i ngaihchih te laimi cu kan thih lai te khi a si lai. Na thih lai te minute 5 khi vun ruat te law na thaw a cah lai hrawng minute 5 khin na ruah bak laimi cu rawl pawl si lai lo. Na ei khawh lomi rawl pawl kha na ruat theng lai lo. Na ruah bak dingmi cu zia Pathian nih hin caan ka pe rih seh law Bawipa cah ka nung hnga ti hi cu kan ruat hrimhrim lai. Khakha cu ruah lo awk a ṭha bak lomi si. Bawipa dawtnak thei lomi kan si cun oh Pathian bia ka rak theihmi vialte ti kha a ra lai na ting olok chong in vansang au in mi tampi cu ai um te lai i mi cheukhat cu a thawcha a har tukmi zong ai um te kho men. Ima kha kha ngaihchihnak hmun pathumnak si ang. A mi vialte kan i ngaihchihnak bik a donghnak hmun cu vancung khua i Pathian hmai kan dir te khi si lai. Jesuh Khrih hmai ah chuak dingmi lawng te kan si. Kan zapi ten Bawipa hmai kan dir dih lai i Bawipa hmai ah ngaihchihnak nun kan ngei cio te lai. Khika ah khin kan i ngaihchih dingmi a si lomi thil pawl ka vun langhter lai i kan i ngaihchih lo dingmi thil pawl cu vawlei cung kong thil kan theih lomi vialte kong he pakhat hmanh kan i ngaichih lai lo. Politics kong kan theih lomi vialte zong hi kan i ngaichih te lai lo. Vawlei ah tahchun USA hi zeitin an rak dirh timi kan theih lomi zong khi kan i ngaichih te lai lo. Cun kan i ngaihchih lai lomi cu vawlei ah minthang ah kai rak i chuah lo cu a paam taktak tiah kan i ngaihchih te lai lo. Mi nih a kan theih lo zong khi kan i ngaihchih te lai lo. Vawlei ah a rum bik, phaisa ngei bik kan si lo zong hi kan i ngaichih ti lai lo. Vawlei ah suingun chawva in mirum bik kan bank ah tor tor kan ngeih lomi zong kan i ngaichih te lai lo. Ya palinak cun a vawlei cungah tahchunhnak ah tlawn duhmi mino zong ka chim cun amah ram mah ram hi ka phak hnga lo tiah i ngaihchihnak nun kan ngei ti lai lo. I kan i ngaihchih dingmi te tu cu zeidah a si te lai ti cun a pakhatnak ah cun Pathian thawngṭha co lo, Pathian khamhnak thawngṭha caan kan ngeih lio te a kan pek zungzalmi Pathian bia kan co lomi te he kan i ngaichih tuk te lai ti nan sinah chim ka duhmi si. Vawlei kan nunnak ah a biapi bikmi le i lawmh awk taktak cu vancung i ka min ṭial a si ti tluk in i lawmhnak dang um lo. Vancung in na min ṭial a si si ahcun na za. Vancung in na min ṭial a si rih lomi hi nai ngaihchih tuk te lai i aw mah lio caan i na nunnak a dih lai maw silole Bawipa Jesuh hmai na dir tikah aya kha thawngṭha vialte a kan chimhmi vialte kha vialte ka rak ngeihmi vialte kha ziah ka rak cohlan lo, ziah kha kha ka rak ti ko lo mah lio ah khan aw tiah ka rak cohlan ko lo tiah mi tampi nih cun kan ti caan a phan te lai. Cucu biatak a si. Judah Iscariot kong ah Jesuh nih a timi cu zeitindah ti ti si si ahcun hi pa hi hell ah a tla ding si Judah Iscariot cu hi pa hi a nu pa chungin chuak loin rak um seh a ca ṭha deuh tiah. Mi tampi nih cun ziah vawlei ah ka rak chuak hnga tiah kan chuah ni kha chiat kan serh te lai. Mi tampi nih cun caan ṭha an ngeih lio Jesuh sinah rak ra u, Bawipa hi rak cohlang u, khamhnak hi nanmah tuahmi si lo ee. Jesuh nih an tuahpiak cang na, Jesuh nih a lim dih cangmi hi i rinh u, Jesuh cungah hi i din ko u tiah timi vialte kan ngeih lomi kanmah ṭuannak kan i zuammi vialte le siseh. Midang zei ka ti lai thil dangdang tu hi kan buaimi vialte he kan i ngaichih te lai ti na sinah chim ka duhmi si. Cucaah cun hika zawn ah hin ta kan nih ta hika kan nih kan chung hin ta Bawipa nih hmunkhat te a chiahmi hna hin ta a ngaih cu ngaihchihnak hoi hna cu kan ngei ve te sual hnga maw? Hika lak hin nu le pa hna zong siseh mino zong siseh kan zapi te hin lenglei cun dam ko ngai in chunglei tein a rak zawmi tampi kan um kho ko. Chunglei in khat khat ti ka ti tikah Jesuh Khrih khamhnak cungah khin i dinh thiam lonak nun zeite dik a tuai tamtu um kho ko men. Thi taktak ning law vancung ka kai taktak hnga maw? Jesuh Khrih sinah kai din taktak hnga maw timi ruahnak te hna zong lungawṭawmnak zong tampi kan ngei men lai. Tuni caan ah nan sinah zaangfah kan kan duhmi hna le a sawm zong in vun sawm kan duh komi hna cu hi vancung i kan min ṭial a si hlan hi cu a zeidang kong hin buai hna hlah usih ti he a pakhatnak ah nan sinah chim ka duhmi si. Cucu kei ka nolh zungzalmi si. Vancung i kan min ṭial a si hlan lo he cucu vawlei cung thil ah buai loin cucu te cu kan buai ding he a biapi tuk ti he nan sinah chim ka duhmi a si. Mi pakhat nih vawlei pumpi co dih hmanh seh a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miat maw? Miat hlah. Zeihmanh a miat lo tiah Jesuh nih a ti. Vawlei ah zeizong vialte ngei hmanh usih. Jesuh kan ngeih lo cun zeihmanh kan miat lo ti kha a pakhatnak nan sinah chim ka duhmi si. I a pahnihnak ah kan i ngaihchih dingmi cu Pathian kong ah si loin Pathian kong nak nakin vawlei thil ah kan buai deuhmi vialte hna hi Jesuh mai kan dir tikah kan i ngaichih tuk te lai. Kan nunnak a dih tik zong kan i ngaichih tuk te lai. Kan hak a rak kauh tukmi vialte, vawlei thil kan duh tukmi vialte, a herh lo a caan kan rak pekmi vialte hna khi kan i ngaichih tuk te. Ayo, a herh lo a pei ka lungre rak theih tuk ko kha kha vialte hna hi vawlei cung thil, vawlei rumnak, vawlei thluachuah ka rak dawi tuk ai a paam tuk kha kha a herh lomi lawng te an si ṭung. Kha kha lungre theih lo ding lawng te pei ka lungre ke rak i theihpi hi tiah ka caan a paam tuk tiah kan ti caan a phan te lai. Khi caan kan phak tikah khin cun e kan i ngaihchih tuk te laimi cu Bawipa caan kan pek lomi, Bawipa sinah zei ka ti lai, amah he a bia rel khawhnak caan ṭha kan ngeih lio, a sin i thlacamnak caan kan ngeih lio, amah kawlnak caan ṭha kan ngeih lio kha kan i ngaichih tuk te lai. Kan tuah khawh lomi vialte kha ti he nan sinah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Bible nih Kolosa kan timi cu hi vawlei cung thil hi si loin khika cung tu khi ruat hna law khika kong tu khi ruat hna u tiah tiah. A Satan nih a duh bikmi cu a zeidang nak nakin zumtu nang le keimah caah a duh bikmi cu Pathian he kan i hawikomhnak hrawh kha si. Pathian he kan i hawikomhnak a hrawh cang a rawh cang hnu ahcun vawlei ah hin vawlei mi bantukin kan nung cio ko. Sihmanhsehlaw Pathian he kan i hawikomhnak hi a hrawh lo a si si ahcun vawlei hi teitu kan si ti he nan sinah chim ka duhmi si. Zum lotu kan si si ahcun Satan nih a phan bakmi cu Pathian dawtnak an thei sual lai ti hi a phang tuk e. Kuan hnih Korin a ngan pali a me pali kan rel si si ahcun annih nih zeicahdah an zumh khawh lo ti si si ahcun Satan nih an lungthin kha mui lakah a chiah hna i thawngṭha mei ceu Jesuh Khrih thawngṭha mei ceu kha an hmu kho lo ee tiah. Cucu Pathian bia a si. Vawlei thil ah Satan nih a kan buaiter. Pathian he pehtlaihnak a kan hrawhter. Cu tikah kan nunnak kha voi tampi cu Pathian ca nun duhnak um ti lo, Bawipa khan ai lawm ti lo. Cucaah cun ni caan an sia chim ka duhmi cu Efesa zongah ti Thessalon chung zongah timi ai hngelhmi hna i hlau cang tuah u law tete. Cacun hika zawn ah kan nih zumtu vialte hna zong thlarau ah kan i hngelh i vawlei thil ah kan buai tuk si si ahcun i ṭhangh caan a cu i Bawipa he kan i pehtlaihnak ah kan tlau tuk cio cang si si ahcun Bawipa lei ah kan i mer ṭhan caan a cu cang ti hi tuni ah hin nan sinah sawm kan vun duhmi hna a si. Pathian ah hin kan kir ṭhan a hau ti hi nan sinah sawm ka duhmi si. Vawlei ah distraction a tam taktak, vawlei ah hna kan hnawhtu a tam tuk atu cu. Kan rian a siseh, kanmah pumpak kong a siseh, kan chungkhar in siseh, vawlei thil nih siseh, na kan hnawh tuk. Cucaah rian biapi ah hin kan i tel kho lo ti he hika zawn nan sinah langhter ka duhmi si. Cucaah cun hika zawn caan ah hin a zeidang zeidang nakin kan i ngaihchih bak lai lomi cu Bawipa caan kan pekmi, Bawipa rian ah kan si khawh tawk te i kan pekmi le Bawipa thangṭhatnak i kan chuah i Bawipa he caan kan hmanmi vialte hi cu zeitik hmanh ah kan i ngaichih lai lo ti he nan sinah chim ka duhmi si. Ngaihchih zong ah ngaihchih awk um lomi si khakha kan chuah chan si amah he um ṭi kha si. Cacun hika zawn ah kan zapi te kan herh bakmi cu zei ka ti lai, Bawipa hmai ah rak kir ṭhan, Bawipa caan pek kha a si ti hin nan sinah chim ka duh. Biathlam a ngan pahnih ah khin Efesa mi hna caah John nih ca a kuat, tarpa John nih ca a kuatmi hna si. Cucu a timi hna cu Efesa mi hna zeitluk in dah ka caah nan i zuam kha ka hngalh. Zeitluk in dah ka caah rian nan ṭuan kha ka hngalh. Nan pum nan i pekmi, nan caan nan nunnak nan pekmi vialte ka hngalh. Sihmanhsehlaw ka lung nan tlin lonak a um tiah tiah. Cucu zeidah si ti cun hmasa na ka dawt bantuk na ka daw ti lo ee tiah tiah. Nini caan ah hin kan i zumtu cu ka pa biak upa nih thla a cammi kha ka duh tukmi cu kan i zumtu cu kan i thawknak nakin kan dongh leinak tu hi a ngan chin thluahmah ding si tiah tiah. Bawipa kha Bawipa kha a daw chin cuahmah ding tu kha kan si. Zeiruang dah Bawipa dawtnak ah kan ṭhan lo ti cun vawlei thil nih khan a kan tlaih dih si. Mino kan zapi te kan si, kan zapi te. Nu le pa zong. A herh lo ah khan caan kan pek tuk ruangah khan Bawipa dawtnak mithmai kha a kan hmuhter thiam lo. A dang thil tu ah khan kan mit kha kan hoih lengmang. Bawipa kha fek te zoh kho loin hi vawlei cung thil tu khan kan buai i kan lungre a thei zungzal. Cacun chungkhar zong i siknak umnak khi vawlei cung kong nih a kan buaiter tuk ca si. Nu le va kong bia i alnak chuahnak zong khi vawlei cung mit nih hin vawlei hi kan kal tak lai hi kan philh zungzal. Vawlei ah zungzal um ding lai bantukin kan i ruat zungzal. Sihmanhsehlaw Jesuh mai kan dir tikah cun oh kha vialte kan i rak sikmi, kha vialte kan i rak timi vialte kha a paam tuk ee tiah kan ti caan phan te lai. Ai kha kha ruak kan i rak rem pah lomi vialte hna kha ai herh lomi a pe kan lungre rak theih ko hi tiah kan ti dih te lai. Cacun hika zun caan a chim ka duhmi cu Satan nih a duh bikmi hi zumtu hna hi amah Pathian hi kan i kan khamhnak kha a lak khawh ti lo caah amah Pa Pathian he kan i hawikomhnak amah kan dawt khawhnak ding caah kan lam kha phih a duh zongah cu kan lam ahcun hi vawlei thil hi a rattar zungzal ti kha tuni caan nan theih ciami vun chim ṭhan ka duhmi si. Cun a pathumnak ah kan i ngaihchih bak te laimi le a hleikhun in kan bu nih kan i ngaihchih te laimi tiah ka timi cu Pathian rian nawl pekmi, Pathian rian pekmi, rian lian ngan pekmi kan ṭuan lomi hi kan i ngaichih tuk te lai ti nan sinah chim ka duhmi si. Pathian khamhnak thawngṭha, Pathian rian kan ṭuan lomi, atu cu kannih nih cun phaisa in kan ṭuan ko cu ta tiah kan ti. Hi phaisa ṭuan hi Bawipa nih a za tiah a timi bak si lo. Kanmah hrimhrim te thawngṭha chim ah kan kal i Pathian biachim ah kan kal hi Bawipa nih a kan duh piakmi si. Cucu cu Bawipa nih kan fialmi si ka zawn hin zei ruang ah dah the Great Commission tiah Mirang nih an ti ti si si ahcun 16 thongkhat zaruk kum lio hrawng ah khan hihi a hlanpi ah khin a rak ummi si the Great Commission ti khi min an bunhmi si lo. Thongkhat zaruk kum hnu ah khan the Great Commission tiah min an pekmi si Bible cacang kha an rel tikah Matthai a ngan 28 a hme 16 in pakul khi. Zeiruang dah cuticun an pek ti si si ahcun hi Pathian rian hi rian lian ngan hi zultu 11 hna lawng a pekmi si loin zumtu vialte a kan pekmi kan si caah the Great Commission rian lian ngan zumtu vialte caah tiah an tinak si ti kha kan rel ahcun kan hmuhmi si. I cucaah cun hika zawn vun langhter ka duhmi cu kan i ngaihchih te dingmi cu Jesuh Khrih thawngṭha Pathian biatak kan chim lomi vialte hna hi Pathian pennak caah kan tha kan chuah lomi vialte hna hi kan i ngaihchih te dingmi bak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Hi kong cu kan chim lengmang mi si caah kan detail cun a thukpi khan cun ka kal lai lo. A ruang cu kan chim lengmang mi si ko caah kan kan lungthu kan lungchung tu ah caam seh ti ka duhmi a si. Hika zawn ah vun langhter tu ka duhmi cu zeidah si ti si si ahcun Jesuh Khrih nih rian fialmi cu cah khuazakip ah va kal u a kan ti tikah hin zeiti ah dah kan kal lai ti cun thawngṭha chim ah si. Khuazakip ah ti tik hin kanmah kan innchungkhar zong si, kanmah kan umnak Louisville zong si, ma cucun khuazeikip vawlei cung khuazakip khi si. Khi khin thawngṭha va chim u tiah a kan ti. Thawngṭha va chim u. Hika zawn ah pakhat pa nih a timi ka uar tukmi Nabal Qureshi timi pa nih a timi cu USA ah Muslim a si i anih cu Khrihfa ai cangmi si. Khrihfa a si hlan ah hin USA ram ah a vun rat i Khrihfa ram ka vat tikah hin cun an biaknak hi an ka chimh ṭheo lai ti kha ai ruah chih. Sinain Bawipa nih zaangfai hi pa cu Pathian dawtnak a thei. Sihmanhsehlaw cancer in a nunnak a liam. Cancer in a nunnak a liam e. Hi pa nih a timi cu zumtu nih thawngṭha nan chim lomi hi thil pahnih a um tiah te. Pathian pennak thawngṭha chimnak rian ah nan tha nan chuah lomi thil pahnih a um te. Cucu nangmah he a pakhatnak ah khamh na co lo hi a si tiah te. A pahnihnak cu hell ah tla ko hna seh na ti si ti na ka cun na chim lo na ten. Cucu a hmaan bak ka ti ka rial tikah hin. A timi cu nangmah nih nangmah hi khamhnak na co taktak lo caah maw a si si lo le midang hi hell kal hna seh ti khi dah na ti a si ee tiah ti. Kannih kan Khrihfabu kannih pawl kan tuahmi cu zeidah si ti cun zumtu Bawipa nih a kan fialmi cu zum lotu kha hi i fellowship nak zumtu hna i hawikomhnak hin zum lotu tu kha vun ratter i thar a canter kha Bawipa nih a kan duhmi si cu mu. Atu kannih Laimi vialte nih kan tuahmi cu member kan i chut. Member zumtu a si cangmi zumtu pakhat le pakhat i thial tu khi si. Khakha cu Bawipa nih a kan fialmi si lo. Zum lotu tu kha zumtu in chungkhar rak khum kha Bawipa nih a kan fialmi si. Cacun hika zawn caan kan nih i mah mah rian ah khan kan i tel ve ding kha a biapi tuk. Kan nih hika zawn ah Bawipa nih a kan tinhpiakmi hi pulpit cungin worship hruai hika zawn kan zapi te lam thangṭhat mah i a dih a si si cun hihi Bawipa nih a kan fialmi rian kan nganh bak a si. Bawipa nawl ngaih lo si, Bawipa nawl ngaih kan ti lengmang mi khi a thawngṭha phuan bak khi si ko. Cacun hika zawn ah pakhat pa nih a ti ṭhan rihmi ka uar tukmi cu zum lotu zum lotu pa nih a kan timi nannih zumtu tiah ti hell le vanram a um ti na zumh i thawngṭha na chim lo cu na zumh lo ca a si tiah ti. Hell le vancung kong a um ti na theih ko bu i thawngṭha na chim lo cu nangmah nih na zumh taktak lo ca a si, dai tein na um kha a kan ti. Zumtu taktak nih cun an kal. Nu le pa na hi ka zun ah kan nih hi kan chimmi hi topic har tuk zumtu vialte nih tuahmi si ko cu. Hi ka zun ah vun langhter ka duhmi cu khi church history kan rel tikah kan study tikah hin tampi theih khawh a simi cu ma cu atu tiang zong a si rih ko. Khrihfa mi hna atu an thi cuahmah, thawngṭha chim ruangah an nunnak a liam cuahmah. Mi cheu cu zeitin an tuah hna ti cun thawngṭha chim ti hlah te warning an pek hna. An chim ruangah an lei an tan hna. An lei an tan dih hnu hna ah ca an ṭial rih, an kut an tan rih hna. Ma cu bu cu thawngṭha an chim rih i an ke an ke in Pathian bia ṭial an cawng rih i an ke an tan rih hna, an nunnak tiang a liam. Zeihmanh nih a kham hna lo thawngṭha chim ding ah khan an kal ko. Chim hlah an ti kha an chim chinchin. Kannih hi cu khi nan theihthiam ko lai ka chim duhmi kha. Chim u tiah kan ti zong kan kal lo, chim hlah u ti chim hlah u tiah timi khi kan lo cu lo mai kanmah hi. A si ding a si lo. Kan nih kan Khrihfabu zong Bawipa nih a kan dawt i atu hi kum hra lengpi kan kal cang i hi hin fa kan hrin ding khi si ve cang. Kanmah Sinain atu ah khin kanmah lawng i lawmh i a kan lum tuk ti kha Bawipa duhmi a si lo ti hin nan sinah chim ka duhmi si. Kan Khrihfabu ning pin hika zawn ah nu le pa hna ma cun pakhat nih a ṭialmi ka vun langhter ta rih hmanh lai. Hell le vanram a umnak kong hi ka chim thiam lo, ka thin a phang, biaruah ka thiam lo kei cu na ti ruang i chim lo na um ahcun upat awk a tlak lomi zumtu na si tiah ti. A hmaan taktak ka ti cu. Khi thih midang nih cun thihnak hmanh an nunnak an va pek thiam cu mu. An nunnak pek in an kal. Sihmanhsehlaw kannih cu thawngṭha chim ding ah khan kan phaisa zong a kal lo. Ma cucun zeidah si kanmah zong kan kal lo. Cun kan fale zong an kal hnik ah kan siang taktak hna lo. Pathian rianṭuan ding ah khan midang fale cu Bible siang kai Bible siang kai tiah kan forh hna na atu in nan fale khi Bible siang kai a forh ngam lomi zong nan um kho men cu. Pastor pawl a cheukhat khi ka khuaruah an har ngaimi cu an fale anmah bia cu zei ka ti lai hiti ka ti ti khan a tlangpin maw voikhat in cu pastor pa nih a ka ti kai thla pa khan si airport ah a ka timi cu zei ruang dah Bible siang na kai a ka ti USA rian ṭuan awk tampi lahkhah he an i cawm khawh lai ma tiah a ka ti. Nei cawm khawh ṭung lo khua na ruat lo ngai a ka ti chap rih cu. A ka khan a ka khan oh a si tak ka ti. Ya ma hal ka ka vun hal duh tuk ve na te ka hal chan lo. A ruang cu lungnuam lo kir sulai tiah. I zeidah ka chim duh ti cun kanmah pastor zong khi kan sifahnak ṭi in mu te ram ṭha kan um tiah kan ti. Kha ruang i thawngṭha kan chim lomi cu upat awk kan tlak bak lo. Upat awk tlak lo bakmi kan si. Cucaah cun hika zawn ah hin khi zei hi kan chim tikah khin nu le pa ruat taktak lo zo hi kan missionary zong siamang ning het set tiah kan au piak cu mu. Kawlram phaisa cun ting hnih hrawng te khi lahkhah khin ei ko cu. Mah ting nih cu zahnih zahnih nih zahnih cu a tam tuk zakhat nih khin a cawm ko hna. Zo ka atu kan kan u le pawl sia le vitu hi cu ka vun thei lo natin atu he ka atu sia hai chim cun ka ka u le deuh pawl khi anmah nih thawngṭha an chim hlei ah khin mission rian thlah rih cu an ka chim i ah ka ti thlarau tlau zawn ruahnak khi an ngei tuk nu le pa na kan nih cu kan ngei lo tuk kan ngeih lomi a ruang um ko hi pa chimmi hi pa chimmi ma pakhat pa deuh nih a chimmi kha dik si ko lai. Cucaah nai hrawng i ka nunnak ah thazaang a ka pe tukmi le nizan zong retreat mino pawl kan ngeih tikah ka nunnak ah khin a ka convict tukmi ka ti lai cu a ka chimhring tukmi cu ya thawngṭha chim hi kan kal ve ko lo kanmah hi kan chim ve cang ko lo ya kanmah zumtu lawng te hi ya kan umṭi nuam ten kan um hi ṭhawn ngai ah kan i ruahmi hi a palh ṭung ti khi ka nunnak ah fak pin a ka chimtu si. Cacun nu le pa hna hi kha zawn ah hin Kawlram missionary thlah cu inn khat ah zakhat hi pakhat hi a thlah khawh nawn khi si. Phaisa thlen tuak cun kan phaisa zong kal lo thla kan campiak hna maw tiah atun pakhat cio khi mah in rim ning vun a campiak mi zong nan um hoi lo tha te chim ko ahcun maw cucu ni ka zawn thawngṭha thei tiang timi thawngṭha chim thiah lawng kan hngak peng fawn. Kanmah kan chim lo kan pawngkam zong zo i ka zong kan pa le thawngṭha chim thiam mi tampi nan um. Kan kan chung kan kanmah kan chungkhar lila ah hin Pathian dawtnak thei lomi tampi ai um ko. Cu hna sinah va kal ding zong khi si. I zei ruang dah cu vialte cu kan ngeih kun lo. Cu bantuk lungthin cu zei ruang dah kan ngeih lo. Mitcheu a ngeimi zong kha nan duhnak a tlau cuahmah mi khi ka ngaihchia tuk. Thawngṭha chim a rak duh tuk tawnmi pawl kan kan theih ko na ka lungthli te khin ka dal ma khi ka chim na lo na te ma ba ka upat bak ka ti lengmang mi pawl khi nan um ko. Na te nan duhnak khi a tlau cuahmah ti khi ka hmuh ve keimah zong. Thawngṭha hi kan chim a hau. Bawipa nih hin rian a kan pek ciomi kan si. Hla pakhat te ka uar tukmi le kan nunnak ah a ka tawng tukmi cu zeidah si ti si cun ka nunnak khua ka ruah lengmang ah timi hla kha makhakha hla te kha si a timi cu Jacob fale hna kha Egypt ram ah Joseph an va ton lio ah khan Benjamin pakhat um lo ruangah lungrawn khua an kir ṭhan ai tete. Cu ve bantukin kannih zumtu vialte hna hi kan pa run inn kan tlun tikah khin thlarau tlau pakhat tal tlaih lo cun pa kan tong ngam hnga maw tiah a ti. Ni donghnak bik ah mi tampi cu thihnak in kan tho cio te lai i mi tampi cu an hma ruangah Jesuh Khrih thawngṭha ruah an hma ruangah Jesuh Khrih hmai ah an dir lai, ralṭha te an dir te lai. Nang le kei dam tein kan dir te ti khi cu Jesuh hmai kan khap bak lai lo. Mi tampi cu an hma le rung an kut te hna lo maw kha bantuk kha cu khai chim a si taktak lai ti cu lo khi ka chim duhmi cu Bawipa ca an than hri puak an thi sa an nunnak an pekmi vialte ruangah Jesuh Khrih hmai ralṭha te an dir lai. Ka pa na rian na ka pekmi vialte ka lim dih tiah an ti te lai. Sihmanhsehlaw kan nih hi Jesuh Khrih hmai kan dir tikah kan pa hmai kan khap te hnga maw? Bawipa nih vancung khua kan ṭin pah hin rian a kan fialmi lawng te kan si. Rian a kan fialmi kha ruak hum ah vun ra u ti si lo, lunglawmhnak puai ah hin vun ra cio u timi va sawm khi si. Inn vialte ai tuah dih cang, ai rem dih cang, rawl vialte rep a si dih cang, zeizong vialte lim a si cang, hmunhma a lawng ko rih. Cu ca cun va kal u law, va sawm hna u, ka pennak ah tam chinchin in rak lut hna seh ti kha Jesuh nih a kan fialmi si. Khakha mi sawmnak rian ah kan thazaang a chiat ahcun Bawipa hmai kan dir ngam te lai lo. Mi tampi nu le pa hna ka zawn ah hin hihi kan nih cu khamhnak lawng ai lawm peng si loin kan khamhnak hin midang caah siaherh nun ah kan ṭhan ve hi a biapi taktak ti he nan sinah vun chim ka duhmi si. Hihi Paul nih Timote sinah timi cu thawngṭha kha passing run chan law ti. Timote nih a vun chanh hna i Khrihfa kan pa le church history kan timi church father pawl kan timi hna nih an run i chan thlumah thawngṭha he passing an i vun chan cumah an i vun chan thlumah an generation an generation an i run pe cio. Atu kanmah generation phan hi kan generation ah thawngṭha kan chim lo ahcun hi kan generation hnu in kanmah hnu in thawngṭha a tlau khomi kan si. Pathian rianṭuannak caah ai pumpe loin vawlei thil ah kan i pumpeknak ruangah mi tampi nih Pathian dawtnak an theih dingmi hell ah an kal kho men. Cucaah nu le pa hna hi ka zawn ah atutan zongah kanmah zong nih kan chimmi hi The Great Commission hi midang caah si loin nangmah ca keimah ca bak tiah Pathian rian ah kan i pek taktak nak ding ah le kannih kan Khrihfabu cu zultu ser ai tim bakmi kan si bantukin kan zapi te lungthin taktak in a hika zawn ah Pathian thangṭhatnak tiang lawng ai lawmmi si loin lentecelh fellowship nak tiang lawng ai lawmmi si loin hi Pathian rian ah hin kan dihlak ai lawm ding thazaang a chuah ding kan si ti he nan sinah chim ka duhmi si. Asinain Bawipa caah kan nunnak ding ahcun tampi kan sunghmi a um hau. Tampi kan sunghmi a um hau. Mah sungh kan ngamh lo si si ahcun kan caan zong kan sungh ngamh lo, kan thil duhmi zong kan kaltak ngam lo si si ahcun Bawipa caah ka zultu ah nan i tlak lo tiah Jesuh Khrih nih a kan ti. Cahcun Jesuh Khrih kan zul lai kan ti, Pathian rian kan chim lai kan ti, Pathian thawngṭha kan chim lai kan ti tikah hin mi tampi cu an inn le an lo, an rian, an nunnak an kaltak Bible ning cun. Thawngṭha ca an nung. Cu thawngṭha ca nun cu a sunglawi maw? A sunglawi tuk. A ruang cu mi tampi Pathian sunparnak i hrawmnak hmun ah kan hruaimi hna a si. Cacun hika zawn caan ah kan zapi tein a biapi tukmi cu i tlaih hna usih ti ka duhmi cu kan zapi te Pathian rianṭuannak ah hin kan tha kan chuah hrimhrim hau i hi Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian hi lim ding hi pumpak pakhat cio rian kan ngei ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Keimah ca lawng si lo, kan siate ca lawng, kan pastor te ca lawng si lo, kan zapi te hi rian ah hin kan si khawh tawk in ai pumpe ding kan si ti kha nini caan ah nan sinah vun chim ka duhmi si. Tuni ah choir kan sakmi te hla te ka vun rel ta hmanh lai em. Ka vun rel ah kan vun sakmi te kha ka uar tuk caah ka vun sifahnak in ruahchan ram ṭha zeitik dah ka phak lai, vancung khua zeitik dah ka phak lai, zeitik ah dah ralthuam ka chiah lai, hnangamnak ka hmuh lai, Jesuh ṭum ṭhan tiangin hngak ko, a ṭum hlan tiang rian ṭuan, a ṭum hlan tiang rian ṭuan. Jesuh Khrih a ṭum hlan tiang rian ṭuan. A dih tikah inn ṭha chungah kan lut lai. Jesuh Khrih a hngakmi vialte hna a ṭum hlan tiang rian kan ṭuan ding si. Ai din thiam ding kan si lo. Satan hi fak tuk in rian ṭuan zumtu hna hi fak chinchin rian kan ṭuan ding si ti nan sinah langhter ka duh. A tang ah tirimi cu vawlei cung hnangamnak ah a um lo, vawlei cungah zeihmanh a tling kho lo. Vawlei cung sau nuamhnak um lo, vawlei cung nuamhnak zeihmanh um lo, sifahnak ram a si. A vun timi cu pathumnak ah hnangamnak le sunparnak sunpar hmuh awkah lamdang ah pial ti hlah tiah ti. Hi vawlei cungah hin hnangamnak kawl ding le hi vawlei cung i upatnak kawl ding ah khan kal ti hlah law tiah ti. Vancung khua ṭha kan phak hlan tiang a kan hruai zungzal, a kan hruainak tang tein um zungzal ko law ti kha si. A donghnak bik ah timi cu a kan khamhtu Bawi kan hmuh cang, lamdang kan zul lai lo. Kan thih tikah amah thawngin vancung khua kan phan lai. Cu vancung khua ai ruahchanmi vialte hna hi Jesuh Khrih nih inn kan ṭin pah rian a kan fialmi vialte hi ṭuan hna usih, lim hna usih. Kan thazaang a dermi um cun thazaang chuah ṭhan hna usih, kal hna usih. A pe rih lomi um cun pe usih, a cam rih lomi um cun cam usih, a chim lomi um cun chim usih law tuah taktak usih. Hi rian hi zumhnak kan theihmi hi tuahsernak in langhter hna usih ti hi tuni caan ah fakpin nan zapi te sinah nawl kan duhmi hna a si. Tuni ah kan chimmi a ṭhami um cun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.